Seguimos aprendiendo el idioma guaraní. Frases acerca de los platos. Ajohéita ko ña'ẽmbe. Voy a lavar este plato. Eru chéve pe ña'ẽmbe. Traeme ese plato. Ipotĩma ko ña'ẽmbe. Ya está limpio este plato. Eme'ẽ chéve pe ña'ẽmbe. Dame a mí ese plato. Ho'a pe ña'ẽmbe. Se cayó ese plato. Repetimos. Ajohéita ko ña'ẽmbe. Eru chéve pe ña'ẽmbe. Ipotĩma ko ña'ẽmbe. Eme'ẽ chéve pe ña'ẽmbe. Ho'a pe ña'ẽmbe. Mucha suerte con la pronunciación y espero que les ayude en su aprendizaje del guaraní. Y espero que me sigan. Jajohecha jevýta. Aguyje.